May ni 25, 2026 Thawṭanni a ni a. Pathian nena inzawmna tur dal thei te tih kan zir dawn a. Tukin zing dar 4 leh minute 33-ah ni a chhuak ang a, a chhuak hma veu veu tawh khawp mai. Dar 5 leh minute 58-ah ni a tla ve leh ang, ni tla tlai hle thung dawn a. A chhuak hma a, a tla tlai bawk a, ni a rei tihna a ni chu. Zirlai kan ṭan hmain nimin khan Hauruang ka chenna khua a ka ṭhiante ve ve, ka ṭhianpa Zuia, Zuitea leh ka ṭhianpa bawk K Rammawia, an fate ve ve motor accident-ah an boral a. Tin, nula pakhat, ka nu Thangkima fanu a boral bawk a. Nizan khan Hauruang YMA Hall-ah a ruang, an ruang kha an tlaivar pui a, a rualin kham sang takah meter 100 ai thui mah kham bung vut mai an tla thla a. Ka lainat em em mai a. Kan khuain ruang pathum an han tlaivar pui chu kan khuain kan record a ni hial awm mang e aw ka ti a, pawi ka ti em em a ni tih kha kan sawi a. Ka ṭhiante, ka hawr chhungte ka tawrhpui tak zet a ni tih kha thuhmahruaiah kan sawi lo thei lo a ni. Pathian nena in inzawmna tur dal thei te tih kan zir dawn a. Nang leh kei hi Pathian nen kan inzawmna dal theitu an va tam awm em? Kan zir dawn a ni. Bible-ah hian Pathian nena kan inzawmna chungchang leh Krista a kan ṭhan len zelna tur dal thei thil chi hrang hrang sawina thu tam tak a awm a. Hawrawp pakhat dik lo hi va pawimawh em tih rawh, ṭhan tih tura a tura e an awm hlauh mai a, ṭhen tih ngai a. A tihsual palh liu liu, typing mistake a ni. A kawh hrang daih si a. Heng Paula leh Isua thusawi te hi ngun takin lo ngaihtuah teh a ti a. Korin ziaka tirhkoh Paula sawi, Thawnkhat bung 10 chang 12-ah chuan, chuvangin dinga inring chu fimkhur rawh se, chutilo chuan a tlu dah ang e, a ti a. Nimin lam khan Samsona chanchin kan zir a. Samsona ang khan mahni chakna i rinchhan a nih chuan i tlu mai ang, a ti a ni. Ti ve thei tawk nia inngai kan nih chuan kan tlu mai ang. Pastor R Laltlana thusawi ka hre reng ṭhin. Vawi khat chu Krista pasalṭha in Pathian thuchah a puang dawn a, a tia lehkha ka tar a ti. Mite ka thu an ngaithla ang a ti khan a, mi tam takin thudik an hre turah ka ngai a. Mahse, kan puang dawn ta a. Ka aw aṭang hian chhuak tur awm lui lo va, keimah kha ka hul tlat mai hian ka inhria. Ka bing bup bup a, ka buai zo vek mai a. Engtin tin maw chuan thusawi chu kan tling tla ve a, mualah open air-a thusawi ka ni a ti. Chu ve leh daiah ka tlan ta nghal a. Lalpa, min ngaidam rawh, ka ti a. Ka ṭawngṭai a. Tah chuan hla pakhat a rawn chhuak ta, Pathian a rawn pe ta a. Hlawhchhamna chhum dum ber hnuaiah pawh tlawmna zawng zawng Krista kovah tih kha a rawn phuah ta a ni. A hlawhchhamna zawng zawng kha aman a tuar seng lo, Krista kovah ka nghat ang a, Krista min phurhpui ngei ang tiin hla ṭha tak mai a phuah chhuak ta a ni. Mahni inrintawkna ringawt hi chu a dik lo fo a ni. He topic hi ka sawi ve thei ang kan tihna zawng hi kan sawi thei lo. Pathian hnena ka inhlan a tih tak zet a, a hnena kan dil loh chuan, Thlarau Thianghlim puihna loh chuan eng sermon mah hi nung takin kan sawi thei lo ang. Dinga inring chu fimkhur rawh se. Mi verther ten mi fak an hlawh theihna tura an tih ṭhin dan ang hian i hma tawtawrawt ham tir suh, a ti a. mahni thil tih ṭhat sawi hi nuam a ni tawh. Mi zawng zawng hnena i ṭhatna hrilh kher lo la, Isua pawh a inngaitlawm ṭhin ang khan inngaitlawm ve zawk ang che. A chu chu ka ti a, chu tiang kha ti a, chu lai chuan chu mi kha mi kan ti a, khawtlang tana kan thil tih ṭhat te, kohhran tana kan thil tih ṭhat te, kan hma mi ai chuan ka ṭha zawk. Building sakna pawh hi ka chairman nih ve ṭum chuan chu tiang kha tiang han tih zung zung te hi a awl em em a. Elder ka nih chuan kohhranah chu tiangin member te ka tlawng an lo ṭha a, chu tiangin kohhran te kan lo hlim a, a awl a ni tawh ru. Mahse, Krista khan khatiang kha a ti ve lo. Mahni ṭhatna kha a puang ve zung zung lo a ni, a ti a. Tin, Mathai bung 5 chang 28-ah chuan, "Kei erawh chuan tu pawh ngaihchaka hmeichhe melh apiang chu a thinlunga uire tawh reng a ni tih ka hrilh a che u. Tin, i mit dinglamin a tih tluk che chuan kher chhuak la pai daih rawh," a ti a ni. Ngaihchakna melh a, he nula chu va hmelṭha em ve aw, he tlangval chu a va hmelṭha em, ka duh zawng tak a ni, kan tih satliah kha a ni lo va. He nula hi chu, he hmeichhia hi chu, he tlangval hi chu, hmun fianriala awm ta ila, ka chetsualpui mai ang a, tihna rilru nena kan va melh kha kha ngaihchakna melh chu a ni awm e. Aia sawifiah dan pawh awm ngei ang. Mahse, Isua chuan engtin nge tih le? I thinlung ata tisa chakna leh ngaihtuahna sual lak bosak thei tur che chu eng thil pawh ti zel rawh. I thinlungah khami ngaihchakna sual a ni emaw, sual lo chhuak thei reng reng kha chu a pumpelhna zawng zel rawh, a ti a nih chu. A chhan pawh chungte chu Pathian nena in inzawmna kawng daltu a nih vang a ni. A har khawp mai tawh ru. Mizo chuan engtin nge an tih kha, bawng tar pawhin luang no tho a duh lawm kan ti a. Pitar, putar pawhin, kan opposite sex i ti ang aw. Pitar chuan tlangval hmelṭha a la hre thei tho. Putar pawhin nula hmelṭha hre thei tho a ni. Mahse, kha kha ka va chetsualpui duhna khawp kan va neih chuan ngaihchaka melh uire kan ni tihna a nih chu. Fimkhur a va ngai em. Mathai bung 7 chang 1 leh chang 2 chuan Lal Isuan engtin nge a sawi kha? Sawisel suh u, sawisel in awm loh nan, in sawisel ang bawkin sawisel ve ang che u. Midangte sawisel peih tak leh thiam loh chantir mai ching mi nih loh tur a ni. Ani hi chu, mi chanchin an sawi, ani hi chu, an tia an sawi ai sei mah sawi thei kan va tam em, ti ru. Hming ka sawi lo, an duh pakhat chu, a bula mi rel thei lo an ti a ni. Ni e, hei, he mi hi chu, chutiang chu ni a. Mahse, chutiang chu a weak point chu chu ni, kan han ti zung zung a. Chu nu chuan, "Ka hre lo," a ti daih mai an ti. A chanchin kha a sawi sei tur a ni lo, "Ka hre lo," a ti daih mai, chhe lam kha ka hre lo a ti a ni chu. Midangte sawisel peih tak leh thiam loh chantir mai ching mi nih loh tur a ni a. Mitin chunga roreltu chu Pathian a nih vangin, midangte awm dan pawh ama rel tura dah mai tur a ni. Kina ka lo va rel hrep mai chuan ama rel tura khan dah mai ang, ti a ni chu. Tin, Mathai bung 5 chang 44-ah chuan, "Kei erawh chuan ka hrilh a che u, in hmelmate chu hmangaih ula, anchhe lawhtu che u chu malsawmsak rawh u. Nangmahni hawtu che u lakah ṭhat chhuah ula, nangmahni diriamtu leh tiduhdahtu che u chu ṭawngṭaisak ṭhin ang che u," a ti a. Hmelma min diriamtu leh min haw riau maitu han ṭawngṭaisak hi chu a har a ni tur. I hmelma kha haw duh suh. I chunga thil dik lo tak ti ṭhinte lakah khan rilru ṭha lo i pu nih chuan Pathian nena i inzawmna pawhin a tuar nghal thei ang. Ani hi chu aw, a rinai dam rei phian leh nghal a. Tuna zin hi lo haw tawh lo mai se i ti rum rum ṭhin em? Nangmah hawtu, nangmah tai rantu ni ei hriat kha. Tiang chu rilru put a awl ti ru. Chu ai chuan an tan ṭawngṭai ṭhin zawk la, chu chuan Pathian nena an len dun tir thei dawn che bakah midangte nena inkar pawh hi a ti ṭha sawt bawk ang. Ṭum khat chu kan laina hnai tak pakhat hian ka tih loh tawp mai hi tia min puh a, ka rilru a na hle mai a. Ka va kal ang, ka chhuah chhal dawn em aw, ka ti reng reng hi nem tih hi ka chak a. Mahse chu ai chuan ka ṭawngṭaipui ta a ni. A hriat loh khan ka ṭawngṭai ta. Lalpa, ani hi ka haw riau mai. Ani min tih dan hi a dik ka ti lo a ni, ka ti a. Ngaihdam ka dil a, Pathian hnenah ka ṭawngṭai a. Rilru a dam huai mai a ni. Nangmah hawtu che kha ṭawngṭaipui rawh. Pathian nen inzawmna ti chhe thei ni. Chu ai chuan an tan ṭawngṭai ṭhin zawk la. Chu chuan Pathian nen an len dun tir thei dawn che a ni. Midangte nen inkar pawh a ṭha sawt ang. Ṭawngṭai sak ang khan i elder pui, i deacon pui, i deaconess pui, kohhran i rawngbawlpui, i member pui, i duh loh zawng i chunga awm a nih pawn ṭawngṭai sak. A va hlu em, ti ru. Mathai bung 5 chang 22-ah chuan, kei erawh chuan ka hrilh a che u, tu pawh a chhan ṭha awm mang si lova unau chunga thinur apiang chu a chungthu rel sak a ni ang. I laichin hnaite laka i thinrimna i tih lan kha thil tih awm tak nia i lo ngai a ni mai thei a. Mahse, i thinrimna khan engtiangin nge a laka i thinrimna te chu sawi lova leng ni se, Pathian nena i inzawmna nghawng a nei tih ngaihtuah ṭhin rawh. Hengte hi mitin titlu ṭhintu a ni. Kan unaute, kan pianpuite leh pianpui lem lo pawh ni se, chung ho, chung a mi huat riau kan neih ṭhin nih chuan Pathian nen kan inzawmna didal theitu a ni. Unau inbe thei lo te kan va tam tawh em khawvelah hian tawh. Pa fa inbe thei lo, silai inkah tum inveh te kan awm tawh a ni. Nu leh pa, fa leh nu, fa leh pa, nu leh pa, nupa, tu leh fa khang zawng zawng inmil lohna ram a ni tawh, mahse, chutiang aṭang chuan pumpelh kan zawng tur a ni, a ti a ni. Helai hian Marka bung 9 chang 42 aṭanga 48 thu a rawn sawi a. Kan kut, kan ke leh kan mit ten thil sual min tihtir dawn a ni a, kan tih tur Isuan min hrilh chu nge ni, a ti a. Bungraw sawpna lung awra tuifinriata paih daih ang a ni te ti ti chu. Vawi khat chu lawngleng ka khalh a, forestry huanah ka inhlawhfa a. Tikhan ral lehlamah teak kan va tuh a, kan va tuh a. Chu teak chi chu kan va, chawhma kan tuh tawh a, chaw ei turin kan haw vel, Phairuang lui. A lui lian vak lo nia, kan phei mai tur kha a nia. Lawngte a nia, ka khalh a, ka vai a. Hnathawktu kan ding suau mai si a, ding chung khan. Tui kha lian deuh bawk si a. Thawk leh khatah tui lian khan, tia an han, a ding te khan an che deuh nen khan lawng kha te si a, a let bet a. Lawng kha khai khup ta thuai mai a. Tah chuan midang chu hleuh kai vek a. Kei kha ka nghawngah hian chem, a chem kawm leh tuthlawh kha, khang zawng zawng ka ak khawm si a. Kan hleuhpui ve ṭhin a, tui thiam tawk loh nen. Ka hniam thla pur pur mai a. Engtin nge aw. He ka ipte ka paih chuan kan hnathawh tur zawng zawng kha a thlawn vek dawn si a, ka ti a. A rit ka ti em em mai ni. Mahse, lui tawi hrim a, ṭan theih tawpin kan la a, ral lehlam Phairuang chu kan vuan ta a. Thi lo ruangin ka kai chhuak ta a ni. Bungraw sawpna lung lian tak awra tuifinriata paih phei chu a hleuh chhuak en awm dawn lo reng reng a ni, a ti a ni. Chung ai chuanin kut ke kim neih ai chuan sual kan tihna a nih si chuan, ka mita ka uire si chuan, ka kutin ruk ka ruk si chuan, ka kein thil sual tihna lam ka pan si chuan, ka thinlungin tual thah duhna nei a, ka ke, ka kut ke, ka mit te ka hmang a nih si chuan, chungah chuan bungraw sawpna lung awrh kha man hlah zawk ang. Kut ke kima awm ai chuan Vanram kai kai theihna zawng chu mit pawh kher chhuah mai tur a ti a nih chu. Taj Mahal kan tlawh ṭum hian min vengtu pakhat, min kaihruaitu hian Taj Mahal thlan thlir theihna, Shah Jahan-an a nupui thlan a thlirna hmun, a fapa Aurangzeb-a mi kha, khami na a mit a kher chhuah, a mit pahnih, a pa kha a mit pahnih kher chhuah sak a. Mughal lal ho khan rawng khawp mai a. A kher chhuah sak a, tichuan, "Saw, i nupui thlan thlir rawh," a ti a ni. Mitdel chung khan a thlir tir ṭhin. Mit kher chhuah te a na mai lo tur. Mahse, piangsual nih ai chuan, kut ke kim a, ṭha famkim a kan awm a, Pathian kan hlatna nih ai chuan piansual a pawimawh zawk. Piansual kha pawi lo zawk, i ti ang aw. Zaithiam Roliana Ralte kan unaupa, ka ngaihsan em em in a sawi chu. Hetah mitdelin leng mai la. Khawvel par mawi te hmu lo mai la. Min sandamtu hnen kan thlen hunah chuan mitdel kan awm tawh lo. Jerusalem tharah. Kebai, ṭawng thei lo te awmin mitdel, bengngawng te awm mah ila. Min sandamtu hnen kan thlen hunah chuan piangsual an awm tawh lo. Roliana Ralte chuan a mit khing lehlam an tel avang. Pathian a hmu chhuah, a hmu ta tlat mai, a mit fiah lam khan Pathian a hmu a ni ti ang aw. Tah chuan piangthar ṭha takin, khua leh tui ṭha tak niin a boral a ni. Nang leh kei pawh hi kan mit khing hnih la meng theiin, kan kut pahnih la ṭhain, kan ke pawh la ṭha mah se, Isua kan hlat dan ni ai chuan piansual pawh kan tan ṭha zawk hial mai thei a ni. Thil sual min tihtir dawn avang maia kan kut emaw, kan ke emaw tan leh kan mitmu kher chhuah emaw kher chu uchuak kan lo ti mai thei. Mahse, hei hian Isuan sual leh kan nuna sualin nghawng a neih te a lak runzia a ti lang a. Engtianga runin nge i lak ve le? A ti a ni. Isua chuan kut ke kima awm ai chuan, ke kim lova vanram kan kal theihna nih zawk chuan kha kha a hlu zawk, ngai run em em a ni ti a ni chu. Keini pawh ho kut ke kim piangsual lova kan awm lai hian Pathian lam i hawi ang u. Piangsual kher lova vanram kai kan tan a ṭha zawk teh ang turu. Lalpa kan zirlai, mal min sawm se, vawiin Thawhṭanni hun hman nuam vek u le.